Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Aqmescitli kommunalşikler qar temizlevini baş etip olamaylar, cumhuriyet yolbaşçısı kadr qararlarını ilân etti. Gece ondan soñ aşayt müessiselerine çalışmaq mümkün, kiser sıñırlanuvlar lâğu etildi. Işıq körmeyip yaşaylar, Aqmescit rayonı Çoqurça köyüniñ sakinleri elektrikasız kün keçireler. Aqmescitte ekranlarından aqqan suvnıñ yaramay qoqusı şeerni suvnen temin etken anbarlarnıñ tübünden suv çekilgenine bağlı. Bu aqta suvnen teminlev vaziyeti boyunca toplaşuvda Voda Krıma devlet müessiseniñ general müdiri Vladimir Bajenov haber etti. Afsus ki, keçken aftanıñ soñunda biz Aqmescit suv anbarınıñ aşağı qatlarından suvnı qullandıq, onıñ içün belli bir qoqu oldı. Biz hlor dozasını arttırdıq, suv bütünley havfsız. Vaziyet stabil. Suv anbarlarda yedekler az olğanına baqmadan, müessise Aqmescitte suv berüv grafiklerini qatıca etmeycek. Planlaştırılğan ve em cumhuriyet, em de federal merkez ile para tölengen işler episi grafik boyunca becerile. Qazalar ve başqa şeyler olğanı añlaşıla. Adamlar iç olmadım ne vaqıt suv olacağı aqqında ve tahminlerni añlamaq kerekler. Qırımda Pereyaslav Radasınıñ 367 yıllığı qayd etildi. Tarihta bu vaqia ukrain ve rus topraqlarınıñ birleştirilüvi aqta timsal taşıy. 367 yıl evelsi ukrain kazakları getman Bogdan Hmelnitskiy yolbaşçığında Rus çarına ant ettiler. Adetince, onlarca adamlar Aqmescitte getman abidesi yanında topladılar ve çeçekler qoydılar. O vaqıt Ukrainada öz devletini qurmağa imkânı bar edi ve bu imkân amelge keçirilmedi, çünki o devirdeki memleketler arasında bunıñ çaresi yoq edi. Bugün de mümkün degil, iç bir memleket Ukraina inkişaf etkenini istemey, o, tek Rusiyege qarşı küreşmek içün ve onı böyle şekilde qullanmaq içün kerek. Pereyaslav Radası eki memleketniñ tarihına müim vaqia oldı, eki qardaş millet beraberlikte yaşayış qurmaq içün birleştiler. Asırlar keçken soñ onıñ emiyeti eksilmedi, degen fikirde Donetsk halqa cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Denis Puşilin. Mında, elbette, tarihtan neticeler çıqarmaq kerek. Şimdi çoqusı adamlar köreler, Ukraina tek büyük memleket çerçivesinde yaşamaq kerek, o zaman kerçekten de grajdanlarnıñ menfaatları ve soravları içün inkişaf bergen yaratıcı ceryan olur. Qırımğa aqiqiy qış keldi. Endi üç kün devamında yarımadada sıfırdan aşağı ava arareti. Bugünki künden Aqmescitte on üç isinuv noqtası çalışıp başladı, anda nasıl şaraitler yaratılğanı ve şeer hızmetleri qarnı nasıl cıyıştırılğanı aqta Sultaniye Seytakayeva tarif etecek. Sıcaq tatlı çay, qızdırılğan yarıq oda ve kerek olğan vaqıt birinci tibbiy yardım. Aralskaya 59 adresi boyunca içtimaiy ceetten qorçalanmağan grajdanlar içün isinuv noqtası açıldı. Umumen Aqmescitte böyle 13 isinuv noqtası bar. Biz tek bugün açıldıq, şimdi daa bir kimse kelmedi. Maskasız biz bir kimseni qoymaymız, er kesge beremiz. Kerek olğan vaqıt er kesge maska darqatamız ve hızmetlerimizni kösteremiz. İsinuv noqtada em de dispetçer hızmeti çalışa. Kerek olğan vaqıt mında acele tibbiy yardım çağırmaq mümkün. Rospotrebnadzor idaresiniñ kovidke qarşı talapları becerile. Rospotrebnadzor idaresiniñ tevsiyelerine köre, bizde maskalar, dezinfektsiya vastaları bar, em de içtimaiy mesafe baqıla. Bu episi hızmetlerni qullanmaq içün mahsus jurnalda qayd olunmaq kerek. İsinuv noqtaları saba saat sekizden aqşam beşkece çalışa. Bu vaqıt kommunal hızmetlerniñ işi çoq, azbar hızmetçileri küreklernen çalışalar, yol hızmetçileri ise yollarğa ve qaldırımlarğa qum ve tuz qarışmasını sepeler. Qardan temizlegen tehnika soqaqlarğa çıqtı. Amma şeer sakinleri kommunal hızmetlerniñ işinen hoşnut degiller. Şeerniñ çetlerinde bir şey sepmeyler, merkezde yahşığa oşay. Bugün daa bir qarar, amma tünevin yürmege çare yoq edi. Bir yer temizlenmegen, soqaqta bir şey sepilmegen. Qaldırımlarğa az sepkenler, büyük bir şikâyetler yoq. Yollar qardan temizlenüvinen bağlı vaziyetni Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov pek yaramay dep adladı. O qayd etkenine köre, Aqmescit şeeriniñ akimiyeti qar yağmasına iç azır degil ediler ve vazifeni becerip olamadılar. Aqmescit işni becermedi. Mında Valentin Valentinoviçke miras qalğanı añlaşıla. Gospodin Rusin işten boşatıldı, amma şeer memuriyetiniñ yolbaşçısından mesüliyetlik eksilmey. Tehnika vaqtında işke çıqmadı, qar cıyıştırıluvı keyfiyetsiz ve ilâhre. Sergey Aksönov şeer memuriyetine yetişmegen tehnikanı sayıp çıqmağa emir berdi. Bundan ğayrı, Qırım sakinlerine kerekli-kereksiz evden çıqmamağa rica etti. Sinoptikler aftanıñ soñunda ava qızacağını tahmin eteler. Sultaniye Stakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Kezlevde kommunal hızmetler küçlü qar yağmasınıñ aqibetlerini yoq eteler. Yol qısımdan qarnı mahsus qar toplayıcı arabalar cıyıştıra. Bu iş nasıl becerilgeni aqqında Daud Çahalovnıñ levhası. İvan Panasenkov on yıldan ziyade qar toplayıcı arabanıñ aydavcısı olaraq çalışa. Ayta ki, qışta qar yağğanda, sutkada edi, kimeride ise atta üç kere yolğa çıqmaq kerek ola. Yollardan episi qar temizlenmegence raatlanmaq içün vaqıt olmay. Qar yağğanınen yolğa çıqtıq. Er kün saba erte saat dörtte. Birinci künü aqşamdan başlap temizledik, çünki qar iş kününiñ soñunda yağıp başladı. Raatlıq künleri Kezlevde qar cıyıştırmaq içün altmıştan ziyade reys oldı. Şeer ve yaqın yerleşken qasabalarnıñ yollarına tahminen 40 tonna tayğılaqqa qarşı malzeme masraf etildi. Müessise ağır ava şaraitine azır edi, evelden 900 tonnadan ziyade qum-tuz qarışması azırlağan edi. Arabalar terkibi bütünley teşkerilgen edi, onıñ içün cuma ertesi biz içün beklenilmegen olmadı. Arabalarnıñ altı nushası şeer ve qasabalar soqaqlarına çıqtı. Kezlev sakini Sergey Lebedev tarif etkenine köre, qar cıyıştırıla, amma bu işni daa yahşıca becermek mümkün. Küneş yıltırap başlay, qar iriy, olar ise endi yolğa çıqalar. Ya aydavcı ne yapsın, qar yağğanda nasıl yolğa çıqsın? Menim fikirim, sıqça cıyıştırmaq kerek. Kommunal hızmetlerniñ hadimleri gece-kündüz çalışalar. Daud Çakalov, Said Lilâyev, Millet içün. Qırımda köy hocalıq saasında çalışqan hadimlerge bir yıl devamında koronavirus hastalığından aşılamalar yapacaqlar. Şimdi işğul olğan agrariylerniñ cedvelleri tizile ve arizalar toplana. Bunen beraber, büyük ve orta müessiselerniñ işi toqtatmaycaq. Vezirlikte bildirdiler ki, buña aşılamalarnıñ 110 biñ dozası kerek olacaq. Aşılamalarnı plan boyunca epsi rayonlarda keçirecekler. Amma aşılamanı bir yerden başqa yerge köçürmek mümkün degil, şu sebepten adamlarğa onı rayon merkezlerinde yapacaqlar. Qırımnıñ aşayt müessiselerine gece çalışmağa ruhset berdiler. Böyle vesiqa endi cumhuriy akimiyetniñ saytında neşir etildi. Bunen birge, qavehanelerde masalar arasında havfsız mesafe ve maskalar nizamı qala. Aqmescitte böyle noqtalarından birinde bizim mühbirimiz bulundı. Maksim ve Olga Levitskiyler çoq vaqıttan berli evde oturdılar. Şimdi ise vaqıtlarını beraberlikte keçirmege qarar aldılar. Aqşam keç olğanda faydalı ve qoqulı çay içip aileviy meselelerni muzakere eteler. Ömür arqadaşlar aytalar ki, yılbaş bayramlarını er yıl adetince evde keçireler. Bugün ise biraz yazılmağa çıqtılar. Yahşı ki, açtılar, böyle müitte aqşam üstü oturmağa imkân bar. Şimdi biz esasen kündüz kezinemiz, çünki bizim kiçik balamız bar, onıñ içün biz bunı pek duymadıq. Qırımda cemaat aşap içken yerler endi gece maalinde de ziyaretçilerni qabul ete bileler. Bunen beraber yarımadada evelki qaideler qala, bu masalar arasında havfsız mesafe ve maskalar nizamıdır. Er bir musafirden soñ masanı mahsus rentinen sürteler, qalğan yerlerni er eki saat ilâclaylar, retsirkulâtorlar da çalışa. Böyle tüzetmeler Qırım yolbaşçısınıñ emirine kirsetildi. Şimdi körüngeni kibi, zal 50 fayızğa tolu. Aqşam ondan soñ biz büyük farq körmedik, er şey evel çalışqanımız kibi. Esasen bizim musafirlerimiz aqşam saat altından doquzğace, tek yaz vaqıtında başqace ola. Fevralniñ birinden Qırımda banketler, toylar ve kontsertler keçirmek mümkün. Şu cümleden musafirhaneler kompleksleri, spa-oteller, şifahane-kurort müessiseleri ve diger yerleşüv müessiseler territoriyasında. Şimdilik ise ticariy merkezlerde ve sportiv komplekslerde medeniy kütleviy tedbirler keçirilüvi yasaq etile. Kinoteatrler tolulığı da evelki kibi 30% qala. Lenuza Borseitova, Sevilâ Memetova, Maksim Golubev, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti kününe Arhivler işleri boyunca devlet komiteti tarihiy vesiqalı ekspozitsiya açtı. Bu yerde raritet vesiqalar ve yarımada tarihınıñ çeşit devirlerine ait şeyler taqdim etildi. 31 vesiqadan 12si ilk sefer kösterile. Sergi tap keçken seneden berli azırlandı. Biz bu tedbirlerge mesüliyetliknen ve ciddiy yanaşamız. Er sergi bu yarımadamız tarihınıñ ayrı deviridir. Bu sergide faal yaş arhivciler iştirak etkeni pek müim. Olar yaqında Qırım federal universitetini bitirip, bizge keldiler. Sergide havfsızlıq mesafesi riayet etile, qolçaqlar ve maskalar mıtlaqa olmalı. Ekspozitsiya Devlet arhivi binasında eki afta devamında çalışacaq. Bir sıra vesiqalar muhtar cumhuriyetiniñ kelecegini şekillendirmeknen bağlı, Anayasa işlep çıqarıluvınen. Bizde mında Anayasasınıñ ilk variantı bar. Qırım ASSR devirinde nasıl çalışqanı aqta. Mında saylav bülletenlerni köremiz. 60 aile ışıqsız yaşay. Çuqurça 2 mikrorayonda endi çoq yıldan berli şarait yoq. Amma eñ esas mesele elektrik olmağanıdır. Yerli sakinler bu meselenen öz başımça küreşeler. Olar generatorlar satın alalar ve evlerini sobanen qızdıralar. Mesele ne vaqıt çezilecegi aqta Sultane Bakkalnıñ levhası. Rebiya Çalah üç kiçik balanıñ anası, aş pişirmek, çamaşır yuvmaq ve atta yuvunmaqnıñ çaresi yoq, dep paylaşa. Evniñ içi suvuq. Qadın aytqanına köre, mikrorayonnıñ çoqusı sakinleri elektrikanı qomşu Mamaq köyünden çektiler, amma bu da yardım etmey. Bizde ışıq yoq, atta üç-dört kün evde lampoçka yanmağan künler oldı. Kiçik balalarnen pek ağır. Biz sobada odun yaqıp qızınamız, sobanı aqayım yaqa, bütün kün sobamız yanmay, tek babamız işten qaytqan soñ onı yaqa. Onıñ içün, kerçek aytsam, evimiz suvuq. 500ge yaqın topraq damartası, 13 soqaq ve 60tan ziyade qoranta. Biz 21-nci asırda yaşağanımızğa baqmadan, Çuqurça 2 mikrorayonında ışıq yoq. Yerli sakinler bu meseleni 2017 seneden berli çezmege tırışalar. Bizge 2017-nci sene yaparmız dep söz bergen ediler. Mında Krımenergo vekilleri keldiler, qoşacamız dediler ve adetince bunı yapmadılar. Soñ yaparmız dediler ve 2019-ncı senesi daa keldiler. Alımız ise ep evelki kibi. Mesele yavaş-yavaş çezilip başladı, elektrik hattılarını teklep başladılar, amma bunen iş bitti. Endi eki yıldan berli söz bereler, amma de transformator doğru turmay deyler, de teller kerekli kibi çekilmegen. Öz paralarına ışıq keçirgenlerge yahşı, qalğanlar ep qıynalalar. Qorantalarda balalar bar, çoqusılar köçip olamaylar. Dört yıl devamında yerli sakinler çeşit idarelerge yardım sorap defalarca muracaat ettiler. Biz Krımenergo ile añlaşma tizdik. Bizge altı ay devamında meseleni çezmege söz berdiler. Bu añlaşma da yazıldı. Altı ay devamında bizde ışıq olacaq dediler. Endi üç yıl keçti, ışıq da yoq. Elektrik teminlev meselesi ne vaqıt çezilecegini soramaq içün biz Krımenergo müessisesine muracaat ettik, amma cevap daa kelmedi. Sultane Bakkal, Akim Bekirov, Millet içün. Kerekli şeylerni epsini vaqıtında evge yetkizmek, volontörlarğa hastalarından sımarışlar toqtamay kele. Eski Qırımda göñülliler er kesge yardım eteler. Atta rayon hastahanesinde anketalarğa cevaplar toplaylar. Bu aqta Sabina Diniyevanıñ levhası. Emşire Elzara Useinova nevbetteki sefer kerekli yerge barıp yete. Onıñ vazifesi kovid hastağa ilâclarnı yetkizmek. Pandemiyanıñ birinci künlerinden kovidge qarşı küreşe. Böyle avada bu pek qıyın, çünki biz kovid hastalığı tasdıqlanğan adamlardan onuncı künü mazoklar alamız, em de poliklinikağa kovid alâmetlerinen kelgen adamlardan analizler alamız. Er şeyni vaqıtında ketirmek de yengil degil. Tibbiyciler ve volontörlar bir kimsege yoq demeyler. Bu Eski Qırım rayon hastahanesi. Körgeniñiz kibi, adam pek az, ayat boş demek mümkün. Bunıñ sebebi nevbetler yoq etilgeninen bağlı. Endi retseptler yazmaq ve vesiqalar toldurmaq içün ayrı kabinetler bar. Olar kerekli kibi donatılğan, em hastalar, em de tibbiy hadimler içün havfsız. Bu tibbiy registrator, adamlar mında kelip, retseptler ala bileler. Mına bu şey, vesiqa bergen kişi ve hasta arasında mesafe qaldırmaq içün. Göñülliler hastahanede gizli şekilde sual-cevap keçireler. Tamam şimdi hasta onı keçe. Evelleri, elbette, ağırca edi, kelesiñ ve oturasıñ, beklep. Sual-cevap yardımınen volontörlar teşkereler, adamlar ekimniñ qabulına kirmek içün öz nevbetini qaç vaqıt bekleyler ya da evge terapevt ekimni davet etmek mümkünmi, er bir kişiniñ fikiri ögrenile. Şimdilik biz ayta bilemiz, adamlar eñ çoq yarım saat nevbette oturalar, terapevtke alı yaramay olğanı sebebinden muracaat eteler. Evge çağırıp oturmaylar, esasen adamlar mında keleler, nevbette çoq vaqıt oturmaylar. Poliklinika müdiri tarif etkeni kibi, laboratoriyağa nevbetler büyük edi. O, diger korpusta yerleşe. Adam çoq olğanı sebebinden tibbiyciler analizlerni baqıp yetiştirmey ediler. Neticede hastahanede tıqıntılar peyda oldı. Şimdi biz işni başqace tizdik. Emşireler ambulatoriyada qan alalar ve mında ketireler. Olar özleri ketirmeyler, bizim arabamız bar. Şimdi qan aluvını mında keçirdik, laborantnı ayırdıq. Onıñ içün adamlar toplanıp, nevbetlerde turmaylar. Tibbiyciler öz hastalarına daa bir hızmet teklif eteler, bu evde qan tapşırıluvı. Sabina Deniyeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Eski Qırım. Qırımda qazağa oğrağan çoq balalı aile Aqmescit rayonınıñ yardımını elde etti. Yanğın yanvarniñ üçünden dörtüne gece Mamut Sultan köyünde 101 berdi. Yedi balanı bir özü terbiyelegen 43 yaşlı Eleonora Kostenko içün bu aqiqiy facia oldı. Onıñ nasıl yardım köstergenleri aqta bizim levhamız. Yük köterici kran, ağaçlar, şifer ve yardım etmek içün bir qaç işçi. Aman-aman 2 afta Anatoliy Kostenko balalarnıñ babası ve ev saibesiniñ sabıq ömür arqadaşı damnı ğayrıdan qura. İş ağır ve havflı. Ayta ki, başından çoq vaqıt yerni çöplükten temizlediler ve damdan qalğan şeylerni bozdılar. Ve tek bundan soñ ğayrıdan tiklep başladılar. Bazar ertesinden men belesem balka sistemaları yerinde turacaq. Bu yerde brigada çalışıp başlaycaq ve bir afta devamında er şey yapılacaq. Dam yanvarniñ üçünde gece alevlendi. Tutaşuv tütün borusı damdan çıqqan yerde başlandı. Yanğıncılar öz işini operativ şekilde becerdiler, amma dam aman-aman bütünley yanıp bitti. Tek bir odada yaşamaq mümkün. Belâ aqta pervasız qalmağan qomşular içtimaiy ağlarda haber ettiler. Millet telekanalı da çette qalmadı. Haberler çıqışlarından birinden mahsus reportaj kösterilgen edi. Сейчас ей очень тяжело. Oña elbette yardım kerek, çünki şimdi oña em para ceetten, em de maneviy taraftan pek ağır. Balaları anasında, o balalarnı qasevet ete, anda olar ne yapalar. Aqmescit rayonınıñ memuriyeti bu belâğa birden seslendi. İş komissiyası o yerge yetip bardı ve vaziyetke qıymet kesti. Был составлен перечень Kerekli malzemeler cedveli tizildi. Şimdiki vaqıtta memuriyet mında 90 şifer, dam karkasını qurmaq içün ağaçlar, mıqlar ve kerekli şeylerni ayırdı. Vaqtınca yedi bala bitasında yaşaylar. Memuriyet hadimleri bergen tevsiye boyunca qadın maddiy yardım elde etmek içün kerekli vesiqalarnı topladı. Bundan soñ olarnı Aqmescit rayonınıñ emek ve içtimaiy qoruv departamentine tapşırdı. Сельскому совету большое спасибо. Köy şurası yardım etkeni içün sağ olsunlar. İleride de olar qol tutacağına ümüt etem. Yerli akimiyet işandıra, ev tamirlenip bitmegence ailege yardım etilecek. Nevbetteki aşayt mahsulatlar toplamını ve qurucılıq malzemelerini endi kelecek afta ketirecekler. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova ve Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.